Digitoy kay papanan digito sarsurat ngayon tayo dawaten iti nananay apan nakaawat iti Diyos Ama ang nakabalin sa amin gapo iti adda anay lanat kadig sarsurat ta kailangan kakabsat ngayon tayo ornosen kas kay papanan digitoy asasao ngadda digitoy apamaneknek amabasa kadig iti linaon kadig sarsurat ngayon na ibagbaga amabasa iti muna Korinto 14 iti 40 nga maramid kumakadig iti suamin abanbanag anatakteng ken naornos so digiti kapsat nga masapul ngayon tayo ornosen kadig iti kay papanan na tapno maala tayo bayatin tayo panangadadal panangalala kadig iti kay papanan nagiti sasao ngayon tayo watwaten kadig iti panpanunot tayo tapno magunudan tayo iti nagloryaan nga ebanghelyo ngayon na ibagbaga iti mabasa ito muna a Korinto 2 iti 10 kadigitoy apamaneknek gapo siyak sa gabaek amin gapo kadig iti napili kinuna idi na Apostol Pablo tapno magunudan damet iti panakaisalakan nga adda king Kristo Jesus agraman iti gloria nga agnanayon dita gayam ti bagbaga nakakabsat ngayon tayo gunuden iti nagloryaan nga agnanayon nga dat sa dingato digita apamaneknek tadigiti kapsat napapatag digitoy ngayon na ibagbaga kada tayo gapo tasibiyag tayo pailaan digitoy iti panangpili no kasano ngayon tayo alaen ken ornosen iti mabasa iti may kadwa Timoteo 2 iti 15 agawa masirigta iti agparangit sangwanan iti Dios akas mangmangged ama namungan ngawan iti bain na ngaramaten ito miso iti sao iti kinapudno so kung iti kapsat kailangan nga laen tayo kadig iti umiso ngayon na ibagbaga tapno magunudan tayo dayta ngayon ibagbaga a kinapudno ngadda nga guroray nya po nga Kristo iti bayat iti panagbiag tayo ket iton matay tayo iso dayta umay tayo alaen nga ibagbagana ket ikuyog na tayo nga sabten kadig itul ulep nga ipangato na tayo iti Apo iti tangatan so di kita kapsat iti pamaneknek ngayon na ibagbaga nga iti iay na po nga Kristo ket agyaman nakakabsat digitoy no yung kayo paawatan digitoy nga naimaldit kadig isursurat ngayon na ibagbaga ket agyaman nakakabsat digitoy ngayon nakisalsalaysay gapo iti Facebook tapno magunudan tayo mo dayjay biag nga agnanayon ket agyaman iti Dios Ama ang nakabalin sa amin. Amen.